Ok, ya tenemos aquí el contactor reparado. Yo le solucioné el problema de la bobina. ¿Ve? Ahí estoy probando una línea, pero las tres líneas ya están probadas. Le reforcé los cables, esto aquí de los cables principales, y le solucioné el problema de la bobina. Ahorita lo tengo probando con este transformador. Está listo. Entonces, Dios mediante, mañana le aviso a ver si lo montamos mañana mismo y salimos ya de esto. Ok. Está listo. Hago por aquí. Ok. Cambio y fuera.